Children's Assembly ya kaunti yonthe, kũu maetete representatives ya kaunti yonthe, na yĩla ũngĩ wa vaa Kitui West. Namba ya kelĩ, kĩla meeka na nĩyo yĩ exercise ĩla nene, nĩ ya ĩtwathi namo na twa distribute lĩu kũndũ masukulunĩ atano. Lakini ũ lĩu ũno wĩnenganwe day mixed secondary schools syonthe sya Kitui West. Ii sukulu nĩ 45 of them. Na nĩtũkwatĩte na syĩnaĩkw'a suo, twanaĩkya suo ũnĩ Wednesday na Thursday. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa MCA wa Nguni Jeremiah Mutua, ũla wĩsĩkĩe ta Nzou, kũvithũkĩwa na kũvũwa nĩ mbũlĩli kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, kavindanĩ kala ũnatetea mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi, ĩ ovisa mũnene wa kĩnandũ kauntinĩ ya Kitui, Doctor John wa Makaũ nĩwaleana na ndeto sya kũkonanw'a na kisa kĩĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Makaũ easya kana umo wa kaũ mathikonĩ aa nĩ ũthatu wa mwene nthĩ ĩtina wa MCA ũũ kũneena ũvathũkanu namo. Twa Kavilũ, inyake, ma inyake. Na nũndũ nĩ mũthũkũmi wa kaunti, ngavana we mwene asya no nginya athi amũthike inyake. Ũmwe wa kĩkw'ũ kĩla mũndũ wĩsĩ ũndũ wanya, wĩ wa ũkũlya ũla wakwie ũmanye, nyie nakwiwe nĩ inyakwa, na nĩnĩsĩ. Na nĩtũnendie ku twakũna kyathĩ nesa. Na ethĩwa ũla ũnambĩthukĩĩsye, nyie nĩnaneenie mũuo. Kũneena na mũuo mũno. Mũuo until ĩla MCA wĩtawa Nzou wa Nguni ũnambie, ũnaminie ũneena. Amina ũneena, ngalĩ ĩla ũnekalĩte, side ĩla ũnekalĩte, nĩkũnaumie kĩtuu. Na kuma kĩtuu ti kĩnene kĩnene, however, nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte mathikonĩ. Na yu kĩla mũndũ onthe ũkũneena nĩwĩsĩ Mwingĩ, nĩwĩsĩ tabia ĩsu ya Mwingĩ Central. Nĩseng'a mũno ngwĩw'a ngwona mheshimiwa wa Nguni akũmbandĩka. Akwandĩka nĩ civil servant, ndiendaa nĩkwĩte goons nĩ. Aimbandĩka akasya, aĩ nyie CEO wa finance na CC wa, kana waziri wa agriculture wa Kitui County, nithyĩ tũneena goons, nithyĩ tũneena, nithyĩ tũneetie andũ ma mũvũa. Tũnamũvũĩa eka ata, namo ama MCA maneevu, evũĩwa eka ata? Yu kĩla mũndũ ekũlya kũũ kũandĩka, wasisya mĩtandaonĩ, kĩla ũkũpost, wasisya kĩla ũndũ andũ mosũngĩa. Nĩ kĩndũ kĩseo mwananchi na mũtongoi. Atongoi maitũ membwe very careful kĩla mũndũ ũkũneena. Kĩla mũndũ ũkũneena. Nũndũ kaũ nĩnesĩkĩe. Nona andĩkĩte akwasya nĩ Njaluo, sina mũvũa. Ithyĩ tunye Njaluo, kũ nĩwĩsĩ ala makuaa Njaluo kuma Ilovi. Nĩ goons, kĩla mũndũ wa Mwingĩ Central nĩwĩsĩ goons syĩthwaa naaũ. Yu, nĩ kĩndũ kĩu kĩtũseng'isye mũno. Nĩngũnoona ũndũ syandĩkĩtwe na aheshimiwa angĩ, noona maandĩkĩte makwasya maunya press, nĩmacondemn kĩndũ kĩu, which is right. O nakwa, nyie nenda kwasya kĩndũ kya mũthemba ũsu, na nambĩĩe kũneena tene mũno, na nambĩĩa kwasya na kwasya atĩ President Ruto anekie nesa kwasya ve mũndũ, wetha wĩ mũtongoi wa mũthemba mwaũ, wetha wĩ kyaũ, wĩtha wĩ MP, wĩthĩa wĩ MCA, wĩ mbũi yoyote, nũnalĩle na ũvoo wa goons. Nĩ pole kwa mheshimiwa MCA nũndũ wa kwĩka ũu. Na kĩla mũndũ nũnonie, auma vala manavũana anotiwe nĩ speaker oka kwĩkalanĩla nakwa. Inyie ũkethĩa namũvũa na twĩkalanĩle nake. Mbee wa ene nthĩ 8,000 kuma isionĩ sya Ngaka, Kaliĩ na Kavete wadinĩ ya Makĩndũ, vamwe na wadi mũtũi ya Ngũ Masũmba kaũntĩnĩ ya Makueni, methĩwa maikwata ũiiti wa vakuvĩ ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ Mutula Kilonzo Junior kũvingũa sivitalĩ mweũ wa Ngaka Health Centre, ũla ũnaakiwe kwa kĩmanza kya silingi milioni 123. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũwa kwa sivitalĩ ũũ, mwene kĩvĩla wa nzama ya madirector ma ĩkundi ya World Vision easya kana ĩtambya yĩĩ yumaniwe na ĩvinda yingĩ na ngalama ĩla ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ methĩĩtwe maitambũka mũvaka Makĩndũ kũmantha ũiiti, kĩndũ kĩla kĩneekĩaa mathayũ ma aingĩ mũisyonĩ na mũno awau ma ũwau wa mĩtũkĩ. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwakany'a matakĩtalĩ maikaleele wĩanĩ woo, ĩndĩ kũthũkũma mwene nthĩ na mũno yĩla wavika sivitalĩnĩ ena ũwau wa mĩtũkĩ. Ile facility ni kama hospitali kubwa. Mimi nimeenda mahospitali nyingi, hata nje ya nchi, na hii quality ya hapa iko juu sana. Na faida ya ile hospitali ni kwamba wamama wasisumbuke sana, wakishawapata watoto wanaweza kuangaliwa hapa na ndio wanakuwa. Afya si kitu ambayo unauza ukiwa naye, afya ndio inakuruhusu ufanye kazi. Kama huna afya, kama umekuwa mtoto mdogo na hujaanzia vizuri, kuna shida ambayo hautakuwa vile inatakikana. Kwa hivyo mambo ya afya tunatilia maanani. Maji pia ambayo imekuja ni muhimu sana kwa hospitali, si kwa kukuza peke yake chakula, lakini pia hata kuoga na kuondoa risk za infection. Kwa hivyo tumefurahia kama World Vision Kenya kuwa hapa, na tunafurahi sana pia kufanya kazi na county government ya Makueni, wako very responsive. Na governor ni mtu ambaye anasikiliza, ni mtu ambaye anajua kushikanisha watu, na hakuna mtu ambaye anaweza kujitosheleza mwenyewe. Sababu ya dharura, wanafaa kutibiwa hivyo, hawafai kuulizwa maswali mengi, wanafaa kutibiwa haraka haraka. Jambo la muhimu, na ndio kwa sababu katika mpango huu umeona tumeweka jengo hili kubwa hapa, ni kuhakikisha kwamba madaktari wako karibu, ili mtu akikuja kwa haja ya dharura anaweza kutibiwa haraka. Na nimewaelekezea wafanyikazi wa Makueni ambao wako katika huduma ya afya wajue kwamba watu ambao wanakuja kupata huduma za dharura wanakuja hospitali kwa sababu hakuna mahali pengine wanaweza kusaidika. Na mtu akiwa mahali kama hapa Ngaka, kabla hajasaidiwa aende mahali pengine, huo mtu anaweza kuaga dunia. Kama ni mama mjamzito anaweza kuaga dunia barabarani, kama ni mtoto anaweza kuaga dunia kabla hajazaliwa. Na hilo ni jambo ambalo tunalishughulikia ili tuhakikishe kwamba hatupotezi wanawake wakizaa ama tupotezi watoto wakati wanazaliwa. Hilo ni jambo ambalo tunalishughulikia kwa hamu na ghamu. Ekali ma kĩsio kya Kayole, kaũntĩ ya Nairobi, me mũamba na maovisa ma volisi mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo kũoleka kĩsionĩ kĩĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũuo, Nairobi County Commander George Sida nĩwakathĩa ũmwe wa ene nthĩ vala ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na nzovi mbatane ũolekete vyũ. Mũyumbe wa Embakasi Central Benjamin Gathiru Mwangi kavindanĩ kau nĩwakũlya mũvĩa wa ũsili wa makoani kũeka kwĩthĩwa na tei na ala meũkonw'a na ũthoosya wa ndawa sya kũmila na nzovi mbatane. Adui ni yule ambaye analeta uchochezi ili wananchi ambao wamekaa kwa amani kwa muda huu wote sasa waanze kuchukiana. So adui ni adui ya kila moja. Wananchi, tunaomba na tunasihi ya kwamba police tumereform. That's why we have IPOA. That's why we have everyone else. Tukikaa pamoja na nyinyi, watu muhimu zaidi ni nyinyi ambao Mungu ametutuma hapa ili tuweze kusaidia. Wazee wameuawa, but today I stand proud because hiyo maneno yote iliisha. Na kwa hivyo nashukuru ile kazi mnafanya. Niseme, Kayole imekuwa mahali mzuri. I know, saa ingine wakati mmekaa kwa ofisi ama mtu yeyote akikuja Nairobi, anaambiangwa Kayole ndio kubaya. Na mimi nasema Kayole ndio kuzuri. In this time, sidhani Nairobi we have any constituency which is more peaceful than this one of ours. And I congratulate the police, the residents, na kila mmoja kwa your cooperation. Saa ingine polisi wanashika, wanapeleka kotini, wanasikia fine ya 2,000 ama 1,000. Wale vijana, wale wazee, wale wamama wamepoteza maisha sababu ya hiyo pombe. Tafadhali, ni mbaya. Our chief guest, leo mimi ombi langu ni kwangu, ni kwako, kwa sababu uko hapa. Tafadhali hakikisha watu wa Embakasi Central wamepona kwa hii ugonjwa ya hii pombe haramu yenye inatengenezwa na mtengenezaji anaitwa Spider. Saa ingine ile pressure, hawa vijana hawako kazi. Ile pressure, hata akienda nyumbani hana masaa ya kulala, atajinyonga. Lakini akikaa na hawa vijana wengine, hata kama ni pool wanacheza, wanapata hiyo time yao na mind yao inakuwa sawa, tunaweza kusave life. Lakini tukienda mahali hawa vijana si wahalifu, hawa kijana hakuna kitu wanafanya, ni pool wanacheza, alafu tunawapiga, hiyo itakuwa baya sana. Kwa hivyo tafadhali, mimi nakuomba, na mimi nakushukuru kwa sababu kutoka ukuje Nairobi kuna amani, kuna heshima, na hiyo heshima, hiyo ndio itafanya twende pamoja. Na nĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo meangĩ. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Mali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya amwe ma athũkũmi maũndũnĩ ma ũkui, na mũno mũno mateleva ma mũendo mũasa ungu wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũkui kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmalalamĩkie ĩtambya ya aũngamĩi ma ngwatanĩo ĩĩ kwenda kũtwaĩsya ũsakũani wa ndongoi kwa nzĩa sya kĩmbithĩ na kũlea kũmakonia amemba onthe ala nĩ mbee wa 10,000. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ĩtambya yĩĩ ĩla meũweta ta yĩthĩĩtwe ĩyĩete atongoi ala matesaa kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte na kũlea kũatĩĩa mĩao ya syama vala maumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kũlikĩlĩĩla katĩ vata ũũ. Ya maji hawataki kufanya kulingana na ile ninio circular ya trade unions ile ambayo ilitolewa, ambapo inafaa kama election ziko, wanatoa notice, wafanyikazi wote wanajua kuwa kuna election mahali fulani, siku fulani. Lakini hawa officials wa Mombasa branch wanataka kuifanya kisiri ndio wapitishwe, wajipitishe. Na wanataka, kama hapa Mombasa kuna members karibu 10,000 na, lakini wanataka wapitishe officials wa chama kwa members 10. So tulikuwa tunahitaji usaidizi kwa wale ambao wanahusika katika hii maneno, waangalie hii uchaguzi ya Transport Workers Union pamoja na long distance. Hawataki kuhusisha watu wote kwa sababu katika hiyo miaka ya nyuma, hao wame collide na mabosses. Mabosses sasa wamewachukua, wamewaweka mfukoni, ambapo sasa kutetea wafanyikazi hawataki. Alafu sasa hiyo elections wanaogopa wale wafanyikazi wakikuja hawatarudi tena katika ofisi. Ndiposa wanafanya hivyo. Sasa katika TAU letu Mombasa ni kwamba TAU, chama hii ya TAU, ni kwamba viongozi ambao walikuwako ni kwamba ama walioko wamekosa kuwajibika mpaka wafanyikazi hawana imani nao. Ndio maana imefika wakati hata wanatumia mlango wa nyuma kujiingiza katika nafasi zao. Kwa hivyo tungeomba serikali ipate habari ama Atwoli upate habari, we mkubwa wa COTU, ya kwamba uchaguzi wa Mombasa wa vyama huwa huendi vizuri. Tunaomba serikali pia ikisikia maneno hiyo, ipige macho katika uchaguzi huu ambao uko. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya kana nthĩ ya Kenya nĩendee kwĩyũmbanĩsya ũmbano wa Africa France Summit ũla ũkatwaiwa mweinĩ wa katano mwakanĩ ũũ. Ũmbano ũla ũkwĩthĩwa wĩ wa mbee vyũ kũtwaiwa kwa nthĩ ĩtaneenaa Kĩfalansa kuma wambĩĩw'a mwakanĩ wa 1973. Mudavadi easya kana nthĩ ya Kenya nĩvangĩte kũtetheka mũno kumana naw'o maũndũnĩ ma ũalyũku, maũndũnĩ ma ilovia, mwaki ũte ũthũ kwa mawĩthyũlũlũko, na maũndũ ma ũalyũku wa nzeve. This, I think, was in the concept note that has been shared by yourselves, I mean, to yourselves. And the minister has touched on some of them. Key is the reform of the international financial architecture, then leveraging African solutions for the energy transition and increasing access to electricity, advancing green industrialization in Africa, unlocking the potential of the blue economy, developing sustainable and high value-added agriculture. Sixth, harnessing the potential of artificial intelligence and digital technologies. And seven, rethinking global health and building resilient national health systems. Now, these thematic areas are crucial to many African countries, and they also form a core component of our individual national agenda in different ways, and also in the context of the African Union, the collective, when it is the multilateral on the issues that affect the continent. So this definitely will provide a very good opportunity for us to share experiences and develop the way forward. The theme of the summit is Africa Forward, Africa-France Partnership for Innovation and Growth. Now, I deliberately wanted to say something about the theme. It says Africa Forward, not Africa Backwards. Africa Forward. So, what do we anticipate? We want to be able to see how we can collectively have a conversation about the future of Africa, about the future of France and the partnership of France and Africa going forward.